Kardom Karbi ANGLONG pinini le puthot bang tholo nali tum kilang bom mati ka chinghonai channel Karbi Teach 2.0 YouTube channel along lapen na frangsi ka dokawe la nili video mati nili channel long kilang ara duana fansta me nili hin pen Kardom pajreglo lapen nili men ke ka dokawe ta chinilo nili men la ke avinasteron lapen non kilang bom nali tum Karbi Teach 2.0 YouTube channel long jong sia kimilang polote subscribe ikha lapen adung het belar jan ta dui dakana le tum ber pon ik detha la lobol de munon fit ni lip kapre update le once ta me nang le tum a mobile long nang le da prime mate nang le tum kilang long da prime fano lapen pini a video ta nang le tum thumbnail mate title long thek pon long po la son thak thak si ni li la so video arlo ta nang le tum phan inson soni alam mate information nang than pon ikpo mate nang piklang pon ikpo lapen pinya video le thotta Voreng Awarsai la so pathaksi nang than pachini ikpo lapen la so video kilang penang litum ning sam mate la so channel along nang visit penang litum nang humri pen jok sining sam do politik padar depend pen subscribe igon lapen video ta alang misen polen nang litum ka an ma share on share yang igon lapen la son thak la so channel along kapre a video hai huita do olang la sip na letum dam pen lang dam igon dak na letum kinang sot a video dota hai mine na si lang dam igon tangte pader depin pen intro lang pon igon intro lang det pen na letum la video arlo thek molong po ko son ma la pen copy a job ma la bang ta na letum thek polong po tangte intro lang igon lapen nalitum la screen long thek pon long po screen long kitok APSC mate Assam Public Service Commission la sohin pen stame requirement paklang pon mate advertisement pipon lo apusamen la ke plant manager total vacancies to dak 22 ando lapen candidates tum bangke qualification bangke lapen details sa yun leader nam paklang ekpo lapen last date lapen kason se planning mal hayo itani ne piklang ikpalas nani to tuning rilo video nani tum kicheng pen kijulan kilang pansi asi padar depen bendak chithan pon lona lapen nani tum dak thek pon long po APSC vacancy details lapen eligibility criteria lapen name opus bang dak plan manager nani tum screen long sta me thek pon long po nili nam piklang pon ekpo name opus bang dak plan manager lo lapen number of vacancies dak 22 do lapen education qualification bang dak degree and teacherly tang abang fo bang fitum nang lapen age limit bang maximum dak 21 years lapen 38 years ang bong si apply dun long shot po lapen selection process bang the selection of the candidate will be pass of screening written test and viva voice interview ya naletum theklong selection process bang sona process dak tokpon iglo lapen da pay scale dak pay scale naletum thekpon longi dak 30,000 pen 1,10,000 unlongi per month naletum la thekpon longi la screen long lapen dat naletum application fee lang dam te application fee bang dak general lapen EWS la tuman le dak 285.40 paisa नहीं लपन SC ST OBC MOBC la tumane 185 and 185 rupees point 40 paisa la नहीं लपन BPL लपन PWBD la tumane 35.40 paisa ये la नहीं दा गया मैंने तुम ना थे पोलों po lapen ka apply ni process tani lidar na paklang pon ek pola sinale tum non kilang bom Karbi Teach 2.0 YouTube channel long jok sa kimilang polte subscribe ikon lapen video kan manali tum share on share no lapen video kilang thori pan se tuning rilo lapen giveaway ta dak bida prang ponili la si giveaway chipai doni pole nali tum channel subscribe mission na comment pi ikon lapen kan man video share on share ikon lapen koson se planning ma dakani na piklang ikpo aprang se nali tum visit dam nang po la official website nali tum APSC official website no lapen odak select the
distress post and read a notification adim ber ignang po lapen click on the apply link make registration na sodim ke togdi registration podim na sodim nani tum ber ignang po lapen after registration log in with your email and password lapen nang litum dag registration nang po mate account create koi nang po lapen account included benefit nang litum registration la password lapen email id pidet benefit nang litum open to pen lapen da complete application form ba nang litum mong theng no na chiklang ekpo laksa application form no nang litum fill up pa menon lapen na da kenang yan na documents nang litum upload ponon da ke to lapen upload scanned copies of documents and certificate nalitum dapen certificate lapen documents ay hita dapen upload po nang po lapen that upload that apin nalitum pay the application fee nalitum pay nang po lapen finally submit the application lapen application submit nang po nalitum acknowledgement na number ta and igdat non lapen screenshots tame and then lapen dead lang po lo nang kichenga dead bang dak June 18 ben si cheng lo lapen on na so chiklo 18 an si last date on nalitum dak pen thek pon long po dak June 18 pen pachu ke dam tanga chiklo lapen 18 pen non na so chiklo 18 an last date lo lapen 18 pen 19 molam ke nalitum jogdu nong le la siki jogdu ni phan polo nalitum la so video description along sta me link long la so link long dam pen nalitum apply ko lapen asap so west ni le dak advertisement aloba na piklang pon ikpon ani tumpan la hello advertisement alo nani tum dak thek pon long po Assam Public Service Commission na hinpen lapen application apply pantan nani tum dak sta me link bang long po la dak lapen dak phone number dan nani tum longi lapen la son thak se a post amena post bang dak plan manager lapen it is equality post wise selling plans supervisor meal tester lapen assistant rural dairy extension officer ARDEO lapen assistant distribution officer ADO under dairy development department Assam class 1 class B lapen junior grade lapen dak total post pananitum 22 post do lapen ladak theklongi SC ST latuman to dak post bang do thailo lasenalitum further depend penanitum apply mansi tuning riglo lapen nalitum sa PDF file jong sinaing pulte nili fan na hombre go nili dak WhatsApp mo stamen nalitum pan na senik po lapen details dake tok do thailo la se details pananitum la PDF file le lang tamelo nili nang sen ikpo nalitum jong sinang sodi pulte nasi pinia video bang la anchot lo nasi mo next video along le chitong tunang lapen video lang misen pulo nalitum share ikthak kan ma share un lapen channel bang ta subscribe ingon lapen bell icon ta dui dak nalitum ber pon non lalo pulte monon fit nili kapre update le wan box tamen nalitum kilang long da prai mate nalitum kilong da prai afano nasi video long ba la ancholo la sekado ka vela Karbi 2.0 YouTube channel long kilang arat doan abang fis tamen nili mate Karbi 2.0 en pens tame Kardom